Ok. Meto la mano. Un atimo, un atimo. Oi, mira. Mira esto. No, algo te tengo tuto. Quanti al ritmo di musica con le mani. Hop, hop, hop. Marco Polo. Ah. Partiamo, andiamo a Londra!